malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ lɛr banɛ liŋ, ɛ lɛr mi ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec Bor. Ca lat ɛn ɣöö ca kuäär ŋuɛ̈ni rɛy wec Bor ca jɛ moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Dee duɔ̱ɔ̱p Juba Bor Road. Ca lat ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä jiɛndiɛn rɛy wec kä Juba, kɛ wädiɛn Bor, banɛ lɛr ɛmɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛn ti kɛ ti matkɛ kä dee Unified Force ɛn te rɛy wec kä South Sudan dee jɛ la̱th lɛt. Kɛ ɣöö ga̱ŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi thilɛ ga̱ŋ kiɛ ca wec ga̱ŋ la rik la kɛn wä kä mi rep kɛn ro̱diɛn banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia thɛnydɛ cia jɛ liŋ wanɛ mɛ ɛn ɣöö ca kuäär kiɛ Secretary General kä Bor Community Youth Association, kuäär ŋuɛ̈ni min di̱i̱t ni jɛn kɛnɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn, ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t dee duɔ̱ɔ̱p Juba Bor Highway. Kɛn buɔ̱ɔ̱tkiɛn ca kɛ lat ɛn ɣöö di̱i̱tkɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛn kä Juba wëë Bor ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca thurbiliɛn ca jɛ dua̱ny mac ɛ buɔ̱n mi tekɛ mɛc. Kä kɛn tekɛ rɛy thurbil ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. A kuäär Ayuen Kɔw ɛ jɛn la kuäär ŋuɛ̈ni mɔ, ca lat ɛn ɣöö ca bär kä buɔ̱tdɛ ɛ buɔ̱n mi di̱i̱t, ca lat ɛn ɣöö ja duel wal kä Bor Girl Maternity Hospital, kɛ kɔrɛ cua kɛ naŋ rɛy wec kä Juba gua̱a̱th ɛn ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn ba kɛ guic thi̱n ɛ dɔktöri ti di̱t. Ca lat ɛn ɣöö ca bär nhiam ka̱a̱ndɛ kiɛ dɛrɛ jɛn bar kɛ jɛ kɛ lunydɛ jɔk kä Juba, ca lat ɛn ɣöö baliɛn kɛ kubri, ɛn kubri mɔ, ɛ kubri mɔ Bor, gua̱th mi cɔal mɔ Geri, kä cu nɛy tin jäl kɛ mɛc cu kɛ cu ka̱ny raar, kä tuŋ kɛn mɛc, kä thurbil ɛn jäl kɛ kuäär ŋuɛ̈ni, kɛnɛ nɛy kɛ tin jäl kɛ kɛɛl. Ca ram kɛl bär tetdɛ, kä ram kɛl wa̱a̱ndɛ, kä jɛ ram ɛn la kuäär mɛn ca bär dɛrɛ. Ca lat ɣöö kua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ, ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ, mi moc kɛ naath kɛ riɛk kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kuäär dee kɛn näk kɔnɛ. Ala kuäär ŋuɛ̈ni. Ca lat ɣöö thil mi ŋäckɛ. Mɛn ca kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɣöö mi ca Unified Force ca jɛ la̱th lɛt. Dee rik diaal dee ti tin tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär, dee kɛ thuɔ̱k kiɛ dee kɛ ŋuɔ̱ɔ̱k. Unified Force kɛ naath tin kɔn tin ba mɛc bakɛ kɛp teni, naath tin kɔn la hali, kɛnɛ naath tin kɔn tin la di̱i̱ni kiɛ tin ci dec päl, tin ŋot ti tetkiɛn kɛ mɛc. Kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan dee mal dee ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kɛ gua̱a̱th ɛn ba kui̱ny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 in bey kɛ pay wɛɛrɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr bec bec ɛn dan ci tuɔɔk ɛn ɣöö tëëk rik ti ŋuan la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti go̱o̱r guic. Kä naath diaal kɔn in la̱t kɛ ti ci rɔ̱diɛn luɔt, ɛŋu mi ci kumɛ kä go̱o̱r kɛ jɛ, nɔmɔ kɛl mi yiër naath. Jɛn lɛr dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuan naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.